Ita tu Mikudong laga rasta tu bana ase. Kun tu moi khuri dikhaise age la video te. Sabi to. Ita tu bhal rasta bana ase. Baba bi kam kuri ase. Kana, khun khalang chao age. Khun khalang chao age. Yung yung, nuna dan si khalang chao age. Ne ju lu ji, chen bu yu sha so cho na. Ne yam ru ji, chen bu yu sha so cho na. Ole ho, ole ho. Ole ho, ole ho. Tene yulung ka me ke laba de de lem. Alo mi ke pa me ke laba de de lem. To a lim to a ti or sing ne. Tsu she bu de, nuk she bu de. Isa she bo chu la ya de la. Ole ho, ole ho. Ole ho, ole ho. O hui. O ha ha. Shimbe shimbu ka me ke laba de de lem. Lobe lojang ka me ke laba de de lem. To a lim to a ti or ching ne. O hui. O ha ha. Au. Wow, tula mak she de. De. Yam de mo chola. Abo lem kiba. Mikudong laga rasta tu bhal para bana ase de. Itu moi age de kun tu khuri dikhaise. Itu khuri dangor khuri la post tu. Itu laga rasta tu ida bana ase. Kun kun hoile bi itu sabole aha time te bhal rasta para jabole paribo koina itu bi dikhai di ase. Baba para bishi afsos la gana kurise. Baba para gana kura la tu hoile apni khan na bujibo pare. Moi Hindi para kuri kena dikhabo. Baba para ki tu gana dikhaise, kuri kena dikhaise. Itu tu hoile, "Tu meri jaan, tu masoom, I love you, daddy." So, itu la gana hi kurise tai. Hoile tai, moi la kotha para kurise. Moi Hindi para translate kuri ase de koina itu bi janai de. Sabi. Moi la ghor para ahibole bi step tu bishi lamba ase. Kun kun hoile bi itu visit kuribole aha time te bhal rasta para ahibole paribo. Sabi step tu bishi lamba bana ase. Mikudong laga rasta. Itu moi ekta kelimba. Oh. Kuntu khuri dikhaise. Cho. Itu khuri. Moi kuntu age la video de. Poila moi khan la, moi khan first bosti bana time de moi khan la zamana de matha lua baji bishi kuri thakise. Itu time de, itu khuri de moi khan la bosti manu para kiman matha loise, yate hi hang kuri thakise. Itu khuri de na. Itu aro sobse important. Itu kuntu dikhi ase itu. First itu de. Itu kuntu dikhi ase, moi dhamali kuri thaki. Hoile itu hosa koi ase. Itu thaka karne, itu khuri de itu thaka karne. Moi khan la bosti de mota hi bishi jonam kore koi. Maiki para tu mota la population bishi ase aro bishi jonam kore. Ena koi de. To, sabi. Itu bosti bana tu 200 years eneka tu hoise ola. Hoile bi ena, itu khuri bi 200 years. Bosti na bana age de itu khuri thaka tu itia tak bi eneka ase. Itu ase. Aro itu bosti la gamra la ghor ase. Tai tu itu bosti laga, itu last khel la gamra ase de, koi kena itu bi janai di ase. Aya. Aro hosa tu hoile itu bhal para maintain kuri kena rakhibole karne ekjon thakise. Tai para sob history loi kena itu maintain kuri kena rakhibo aro itu maintain kuribole karne saman anibo koa time te tai tu muri jaise. Itu karne itu itia tak bi banabo napare kena eneka ase. Hoile bi itia tu rasta bi banai loise. Tai ke bi maintain kuri kena rakhibo. Aro moi koa nishina itu tu, itu khuri tu hoile tai la khas, nahole tai la khuri de tau pra katise hoile bi, nahole Kunba tai la ghas kati kena kiba kam te lagaise koile, nahole guru khan ke kati kena khilaise koile, etu tu moikhan la kismat te bhal luk napai. Kunba tu suki kena bi muri jai, kunba tu eni kotha kuri kuri, moi nishina enika kotha kuri kuri kena bi muri jai. Etu karne etu la ghas tu moikhan Isor nishina bi, tai ke Isor nishina bi mani thake. Etu karne etu la khuri la history loa manu aro ahi thake, history loa manu na, ja moi na ete bi ahishe, moi la video sai kena. Etu karne etu apni khan bi history lobo koile ahibole pare de koi kena etu bi janai di ase. Thank you. Aya, nasa ge mi iya bang da. Aya, alo thumbo boro ka khe da sa ba. Nasa ge mi iya bang de. So, kuntu moi age de baba gana kurishe. Baba to le gana te bishi khushi pai to tai. Ki kut kut ki kam te jaile tai gana kuri kena berai thake. Etu karne tai la gana to aro khushi pai thake. Tai bi mon te ki olai etu gana he achanak achanak gana kuri thake. Tai sipai bi thakishe. Sipai para retire hoi kena etia to bosti te bohi ase. Kut kut jaile tai gana te interest thaka karne gana he kuri berai thake de. Etu karne moi bi tai la gana huni bole mon thaka karne gana kuri bole dishe, achanak log pai kena koi kena etu bi janai di ase. Thank you.